kak kamwahpenehne kis de kak sasioni. Ngehwiliandi kis lihpinglap koaros. Okay, kepida ansou kis sen wia kis pasu, kepekepdi de kamwaisla kohl pwon. Ong iahde nohno koaros de kohl. Kepida ansou kis rehmw. Kepikepida. Maria me wilian kis. Kalahngan. Mie kohl kamwahn. Kalahngan pwe me Carlos me pastor Crispo rehn mwahpenehne. De ngehi sokolian dikison de wias kapw me mwa kapen kasamwokis. Sen doadoahk nan ahi mwomwa. De peki mahkpen iaden pwe uwen kis me kak en doadoahk pwe video no kaidehk ni rasien me ketimwia. De me kis, sene rais kis. Lipwia me, lipene me wias me sakson komwa, esap suwei sangate, kan kosen kakai. Esap me. Anahn kamwahu. Ngehi me Sakla. Wiliankidihs peneinei. Ahi mehlel as nohno me sang lamalam me sang series peneinei kis, pastor ahi me kis peneinei kis. Kalahngan en kamwahu. As, mehn kin paisong, esong se kaun. Sang in sewi sarin kis, kamwahu, mehn kamwahu kis. Kaun kousoan ka pwupwude masi.